Okucondooza nikworeka ngu abaishiki 30 ahari igana abarikuza omu micwe omu Uganda nibaremwa eishomero ahabw'okushanga ngu nibaba bateegyesiibwe gye oku bashemereire kutwazamu embeera egi yaaheza kubaho. 30% of our school girls when they go in those days they cannot come to school meaning that out of 10 girls 3 don't attend school when they are in their days because they cannot afford. So that's why we have come to launch the, the menstrual hygiene project here. It's going to reduce on the dropout and the missing of lessons by our girl child. Ashabire ba memba ba Rotary boona okureeba ngu bagyezaho kureeta amasiko omu bantu ba buriijo okurabira omu kuta amaani omu by'obwegyese. To educate the entire nation. Education is a very important tool in enhancing growth and development of the country. Ninshaba abasigazi ahu bari ninga abaana baitu b'aboojo omu mashomero na munonga omu primary schools, omwishiki yagira yahikwaho tinkukyeta kizibu coz it's natural, yahika omu bwire obu okuza omu micwe, iwe omwana w'omutsigazi ari okwe otarimureeba asisikaire nka uniform okatandika kweta abandi bareebe ekyabaho. Mukuru w'eishomero erya Rwarire Primary School asiimire aba Rotary ahabw'obuheereza obu barikubaheereza. Aha kunkwatiraho kwegyesa abaana okukora pads na pads ezi babaretera webare munonga abaishiki baitu obwire obwingi niboosha baaza omu micwe kwonka hati obu babegyesa okukora pads na n'obu babaretera pads okwosha kwabo nikuza kukyendeera. Tukatandika n'okudabiriza ebizimbe kandi hati ahu tuhikire turi omu kumariiriza kandi aha muheru gw'ekyo nitwija kureeba oku twakubaasa kutaho eibikiro ry'ebitabo. Disiturikiti Gavana Ssemwanga hoona ahikireho n'ahaishomero rya Nyamiyaga Primary School omuri Sheema ahu bariyo nibombeka ebibiina bishatu. Bruno Muhanguzi, ori Purezidenti wa Rotary Club of Mbarara City naagira ngu batakombekire ebibiina ebi bakashanga abeegi bato barikushomera omu kanisa. Aba Rotary bagizire ngu nibaija kureeba ngu baayegyesa abeegi aba okwega kweyonja baaba bari omu biro byabo hamwe n'okukora za paadi ezirikukoresibwa obwire buraingwa obundi bakaihamu akasente. Gashakwa Adolf ayoreka.